Merhaba arkadaşlar. Şimdi 5. sınıf matematik dersi doğal sayılarla çıkarma 2 testinin 16. sorusunu çözeceğiz. Sorumuz şöyledir. 9 eksi a eşittir 3, b artı a eşittir 17 ise b eksi a kaçtır? 9 eksi a eşittir 3, 9 eksi 3 eşittir a eşittir 6. B artı A eşittir 17. B artı 6 eşittir 17. B eşittir 17 eksi 6. B eşittir 11. Sorumuzda B eksi A'yı soruyor. B 11, A 6 olduğuna göre sorumuzun doğru cevabı 5 olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkındaki 5 sayısıdır. İyi günler dilerim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız.